Hi Akashvani Kohima. Kang 2024, müchicho 5. Kupyingya nyangya pekya retse 5, reza 25 tside ihsa Sangtamrü tsapche tikehre. Yusi jara TY thongrü. Akode dungde yusiti. Keshang dila, tsara mülung mahkhang atodarü yusi sopoba la, nyenü yusi thraba la chüronung shulüm ECI nü athalaba chürojacho. Lok Sabha election nengdang anyüba phase nomination thsanung nyümong changkako. Ko Health ko Family Welfare tochungnü Medical Reimbursement Scheme mülichiba müthesohcho. Yusi apüm atsitsa. Yangliza mahkhang district level la MCMC throzinü tsele yuzi tsa müchadiza tsara mülung mahkhang atodarü chah chingke liba nguchi bol nyümong ko bol nyümong khüdunü müchie yusi sopo nyenü kucha tsara mülung atodarü mahkhang müsa mülungnü yusi thraba la müsoponung Election Commission of India nü athalaba jücho. ECI nü yode khutsiba la yuzeng lasa ko amütsalangnü yusi thraba la nye chürokhang commission yang müthesohnung yocho. Hi michah Nagaland yangliza keshang nyümong akhudiba phase poll tsü March 19 tsü March 18 ko 19 la linung. ECI nü sü thrahkeh chijürü khu MCMC yang yusi thraba la soponung nyümong anyüh linü jünung yocho. Commission nü mütozah yusi thraba yusi chüronung nengdang yangliza mahkhang district amüjang MCMC tsü zanü kangthunung ko MCMC nü athongcheh khyaba tsü zanü nguchinung. Lok Sabha election nengdang anyüba phase nomination thsanung tsü ata achangka thsacho. Throtsa tsü yangliza 12 ko Union Territories yola Outer Manipur Lok Sabha zenü Lok Sabha pümji kyureba kehla khyünung. Hiba phase la mürüthro jünung tsü March 26 nyümong linung. Jammu ko Kashmir chah khu yangliza ko Union Territories apüm la nomination mütsangnung tsü chünyelang khyünung. Jammu ko Kashmir la March 6 nyümong mütsangnung. Health ko Family Welfare tochungnü yode Chief Minister Health Insurance Scheme, CMHIS, 2022 kang chola khüdu nyümongnü dikehcho khu asi Medical Reimbursement MR Scheme münguchi yadicho. Adikehla CMHIS bichinung atsungkyang ngunü licho ko CMHIS achingcho ngurü tu achungcha müliba ngunung longdireba Health tochungnü afü thingba tsü CMHIS mahkhang ahi MR Scheme pohki throchehba müi kulanü khyakang afü thingba ngang CMHIS pohki medical allowances lanü khyacheh pehkhang thali ngunung alingeba müthesohcho. Tsahaka nguchila yarü afü thingba tsü medical allowance la müzütuede CMHIS pohki throcheh liba müiku mahkhang ahi MR Scheme lanü pehnye tsi pehba tsü ahi MR Scheme pohki thsanungeba müthesohcho. Mütozah tochungnü yode afü thingde pehba tsi tsü CMHIS Health Benefit Package Rate mahkhang Nagaland Health Protection Society pohki State Medical Board nü yuzi tsa thrah jüba aichi nguchinung. Tochungnü yode tsi ngulinung tsü kang 2022 chola khüdulanü 2023 chingyu 31 kala afü thingnung würüdu ngunung kohle. Ko tsi thali ngulinung nengdang thrahkeh chijürü khu NHPS athonguba la zehcho aichi achibi zeh jünung tsatale. Amüthesohba la throcheh müliba müi kula afü thingrü tsü tsatap tsata mahkhang anguchi yangthsa akükya mülide State Medical Board chahnü amülaba khyaba müsa throcheh liba müi kulanü thingnung kohle. Hi Akashvani Kohima lanü nührü yang mütozah yusi jüre. Nührünü sako yusi News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima lanü sü nyinung kohle. Cyber Safe East India Workshop on Cyber Security for MSMEs ko khingkurü shitsa phalerü shulüm phase asangba ata Kohima la khyücho. American Center and American Center ko Assistant Public Affairs Officer, Deputy Director, US Consulate General Kolkata, Jayant Clark nü yode, mükyüba khüduba shangla, yangliti, companies ko nübi chah tikehyaba hi cyber security khu akhyangba atongde khüdueba yocho. Clark nü yode, US ko India anyüh threla thsanü, lang adrongla amünyi thsa tsele lümchung thsanü, ala thsa cyber security hisü khüdueba yocho. Abinü yode, lushu apümla shitsa phalerü khu khüta rangchehnung ko cyber security atranung tsü ananau thsanung, tsüpnü linung tsü te atongdeba yocho. Additional Directors, Software Technology Park of India, Abhishek Mishra nü yode, Micro, Small ko Medium Enterprises, MSME nengdang cyber security hi te atongde mah ko cyber khu rangnung nyümnü müla khüdi thsakehchehba-eba yocho. Abinü yode, STPI khu MSME network yanglipoki müdüm apümlang kehkehnü nguchinung ko limih apümlang tsatsa atsa chah zikehsohnung-eba yocho. Technical session tsü Center for Development of Advanced Computing India lanü atorü khu khyünü licho. Zunheboto District ko Phukuboto Sub Division la election duty lanü polling personnel ko aparü müwüsohba aneng mülichanung shulüm medical board pümcho. Zunheboto la tsatsa tazo mütsangba khingkurü 15 ko athrerü 29 polling personnel election duty lanü aneng yadi jücho. Phukuboto la khingkurü 18 ko athrerü 9 duty lanü aneng yadi jücho. Sub Divisional Agriculture Office Tening khu nyümong anyüh müi müyoba luthsaba MoVCDNER phase müyau müyü pohki, Peren pohki Insang ko Tening yangla kotsa mürsi aza ko atsa mükütusoh aki soba michah yonü licho. SDAO Samsang Haile Inchangnü yode, müi müyoba nyokhulu thsanung tsü tsamarü afü sulu tsaba, kinyebung akakya, atsa atsa ko tase checheba tongte nguchi yangthsa müyü lileba yocho. Agriculture Officer Niwang Hangsingnü müi müyoba nyokhulu thsaba, atong yorütaba, tsamarü mülita lingba, ala yorüta chisohba, yorütaba, aza süsohba, yorüta nyokhulu thsaba michah yonü licho. Abükyünüsü luthsarü te hiri anguchi yangthsa bichinü mütozah nünü thsa külüpcheh müshokya kinyebung anyüh pishu nguchinung yonü licho. Yusi changkanung shulüm tongte yusi khüdebi thalire. Keshang nyümongti la thsarü mülung mahkhang atodarü yusi sopo la nyenü yusi thraba la chüronung shulüm ECI nü athalaba chürojücho. Lok Sabha election nengdang anyüuba phase nomination thsanung nyümong changkako. Ko Health ko Family Welfare tochungnü Medical Reimbursement Scheme mülichiba müthesohcho. Changya nengdang yusi la changkare nührünü turü sürü chobikya ko amii amülung chahnü tongmiki thsacho yuchinung.